Sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na. Da·alni video-ni bilongni dukni ong·aha. Ian Noaloni scooty re·ma biting somaio Rongkandi petrol pump galchipgimin rama turning-o ian ka·machina choko nangaha inemna koborko man·soenga. Ian Nokgipani ka·saani janggi ma·mangde gimakuja, indiba be·enni bakrangde mata buanirangko aditan sakgnianiko man·jok inemna koborko man·soenga. Ian auto ge·sao hospital-china salangengjokna ia auto-on. Na·simang nikna gita man·enga. Ia na·simang jeman gariko salengachim na·simang simsake name salpabo, na·simangna uiataniko on·enga. Da·o na·simang uni agangipa kattarangko na·simang knae ra·na gita man·gen. Nongalchini scooty salbagipa churike salanakon ia jakasi chipak rongsruanga, ga·akanga. Nengjanina, Nongal Nengjani mandede mata bua man·jok. Indiba ja·jak bi·arang dongkuja. Da·o hospital-china auto ra·eming gatangtokengjok, auto aganeming. Gatangjok. Ian salangjok. Ringe cha·e saljo nama man·a dipate. Ringe cha·e salode a·siksrangaijok. Name salo neng·na nangode ong·enga. Ia chi rongsruanga joljol. Ia gita iangoba. Hai, ua sajok. Ia sajok ua. Scooty-an ia. Biap namkalesa dakaijok. Namaikugen namade, iba mata buade man·jok. Ia chini ta·rake ibakon bia. Peka baksana. Ide, chi joljol rongsruangaijok. Saksanna bia, ripengba dongjana. Unigimin songre songga batengon, salpaengon, gari gora salengon, jinggija, cha·gija, pekgija, simsake salna nanga. An·tangba ong·a, gipinkoba ong·atna man·a. Indake pekerang salode. Rongkandi ia petrol pump galsoe donenggipa sambaia.